Te Korimako o Taranaki. 94.8 FM, your tribal pulse. Te Korimako o Taranaki. Ki raro, ki roto, ki waho, rere rere, hau pai mārire. The one that's not paying attention and standing up and sat down. Te Korimako o Taranaki. 94.8 FM, your tribal pulse. Te Korimako o Taranaki.